Scooty atte hoyto so osombok hina hoide duge ejer ekko budi porer, budi porer ekko ekka sa dagedi pojji para degong. Jahate hina hoide budi potton pele jan sanne aro pojji ekko budi, sanne hoyto de ai. Hitte pot dega de hina hoide, bojong ole pot budi poron, eye poron. Senatte hina hoide tumiyo jahate public-kune support gori paro para, hina hoide toma idu hojoli. Scooty potton udi no pare ar sanne hina hoide pottan bojong oye. Tumi se pariba bap-bei ma-bon lok. Sanne rasta ghat judi aini ole, hina hoide bare jibot, hina hoide sotto hosto obo. Hitte bebsa agon, hina hoide indi undi, hina hoide emergency gele magen, hina hoide bajan osuk kinile osombok hosto obo, senette sorkaro sidu ami demand gori ti jahate ei pottan hina hoide fix gori didu. Ta sir, hina hoide toi dui ekkan hoda hong mui. Ta tui do ekku hina hoide ei pottan hoide ele scooty an doi. Ta tui hina hoide hanni bele etta somoy camera hina hoide hobari bini. Te jai scooty bili ne noi. Tumi je pottan ekkene dela ei video bor maddhome mui je udilungi. Mui feel gorilungi. Iyen do bana scooty loi. Te ecche bana scooty loi noi, bike loi, gari loi iyen up down gotte. Bhogoban Buddho sittun no dego. Judi pregnant peduli mile judi thande yo oi, lagatar bile emergency guri bile hena hoide patient hospital-ot no ja porer. Ei obosta potto judi jade oi, bap-bei ma-bon lok, jade jade hena hoide ada podot hena hoide patient no tumobar, mane accident obar ma chance age. Hitte ei dhoronor jinis oi hospital-ottun mane hi hon none jene gorot sigitte gurine bala obo. Tumi so bap-bei ma-bon lok, ei enne podot gogolo gala sil, Bhogobane sittun no degok. Aro iye do bala ekka sugono sangana din. Te bari jebo judi hamakkai ele, hoito mane gari loi ette somoy, accident obar, ortat mane hena hoide chance age. Mane gariyan dali puribar chance age. Iben olode ekdom puro risk ei pottan. Iben olode Kalapani ar hena hoide Tablo Bagor sere ei pottan. Bohut danger. Thik age, hena hoide hodagan hena hoide public-kune je jonogone bujilak, hena hoide hanni dugot, duge duge hena hoide pottano duge duge jan, hena hoide tarar scooty bojong oi sere sere pai, hena hoide peduli mile, nanan babotte hena hoide peduli mile indi undi nijan, osuk nijan, tararo hena hoide tara hosto age senette. Te sir hena hoide akkan hena hoide toi doi hena hoide hoda hongor mui. Ta tor je hena hoide iye pottano belai tor hi mane appeal guribar saj, se pottano belai amare ekka hena hoide hoi paribe ni bai? Te ei pottano belai appeal olode ecche bottoman hena hoide amar, mui ekko as a media ijebe, ei Burgang Times-or as a ekko media in charge ijebe ecche mui je elung. Onek din por dhuri mane mui hena hoide ecche prai 5-6 mas porjonto, porete mane mui Kalapani jangor. Te ecche ebeno bela mui bej gurine appeal guribar sembe iye jidukko viewers agon, te tumi amar mane hena hoide public, goda public-or torobottun ekka mane support gurinei jene, interesting mane ekkan mane public-or demand jen mane amar age ei pottan. Ei pottano belai e jai mane hissu potgat gom ole do everything is okay. Ajol lagede potgat, je hono mane ekkan develop ode somoy potgat lage. Te ei dhoronor jinisanittun judi potgattani judi gom oide oi, te sorkaro sidu mui appeal gurim, aro hena hoide amar constituency malik agon, bor bor mane hena hoide local authority age, tara sidiyo mui demand gurim ba appeal gurim, jene ei pottan ekkena judi parile male ekkena initiative lobatte, ortat step lobatte. Hitte jene amar mane ecche peduli mile ho, ecche osukke ho, osuk bisukke hena hoide hospital-ot nejade ekkena, te aro hena hoide se barayo, ecche soto moto ekkan mane hena hoide bazar oleyo, ami hono hittun bazar hebar nei. Ecche senotte Demagiri bazarot bolotte habore goi. Te ei dhoronor podedi olode amar atte ekka sokke subide obo biline mui sen, bekkuno sidu mane ekkena, hone hoi, aro iben local authority sidu hone hoi mui mane appeal guribar sange ai. Thik age, huji olong, hum pattur.